Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni Qadınlar alemi programmamızda selâmlaymız, can yürekten selâmlaymız ve mubarek cuma künümiznen de hayırlaymız. Bilemiz ki, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurdı, Temizlik, imanıñ yarısıdır. Kerçekten de temizlik dinimizge köre pek müimdir ve sağlıq tarafından da pek müimdir. Aynı zamanda, böyleliknen temizlikni balalıqtan özümizge pekiştirmek ve balaçıqlarımızğa ögretmek kerekmiz. Ve bugün biz bala terbiyecisi ile acaba balaçıqlarğa temizlikni nasıl bir şekilde añlatmaq kerekmiz, olarnı temizlikke nasıl bir şekilde alıştırmaq kerekmiz, Bu aqta inşallah laf etecekmiz ve bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası ve bala terbiyecisi Zenife oca Seytmamut bulunmaqta. Selâm aleykum, Zenife ocam. Hoş Aleykum selâm, hoş kördik. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. İnşallah bugün biz pek meraqlı bir mevzu aqqında laf etecekmiz. Çoq sağ oluñız. Birinci sualim şöyledir, asılında balaçıqlarğa temizlikni nasıl bir şekilde añlatmaq kerekmiz? Şimdi pek güzel bir mevzuğa keldik aslında. Evel mevzularda, yani evel açıqlağan, aydınlatılğan bir mevzularımızda biz şahsiy alan kibi bir şeyni, bir añlamnı açqan edik, añlatqan edik. Ve anda dedik ki, bir şartlardan biri, bala bir nizam, intizam qura ve anda temizlikniñ de yeri bar. Şimdi bu programmamızda biz tek belli bir mekânnıñ temizligi degil, maneviy bir temizlik aqqında ve aynı zamanda beden temizligi aqqında aytmamız kerek ve balalıqtan bunı añlatıp, balanıñ hafızasında temizlik añlamını pek güzel bir şekilde aşlamaq kerekmiz. Bunı biz ise pek güzel bir şekilde yapacağımızğa İşanam. Şimdi, biz temizlik degenimizde bala onı nasıl köre? Birinciden, taqlidiy bir şekilde. Nasıl etip? İşte, köre ki, bala dünyanı tanımağa başlay. Belli bir duyğu, bir noqtaçıqları bar, işte, közlerinen, qollarınen, işte, burnunen, ağzınen, doğrumı? Bunı yapqanında ne köre bala? Etrafında temizlikni köre. Bu temizlik neden ibaret? İşte, toz yoq, belli bir şeyler yoq, a, dey ki, kibi şeyler yoq. Demek, balanıñ hafızasında bu güzel bir şekilde qala, taqlidiy bir şekilde bir örnek. Soñra baqa ki, anasınıñ elleri oña toqunğanda ne güzel bir hoş bir qoqu bar, aynı zamanda güzel bir temiz bir ellerinen toqunmaq. Soñra biz köre ki, bala belli bir areketler yapıla, ep belli bir ihtiyaclar yerine ketirilmesinen, işte, eller yuvula ve bedenniñ başqa bir qısımlarını yuva anası. Soñra bala büyügeninen, bala özü de ne yapa, bu kibi şeylerge ıntıla. Dey ki, işte, menim qolum, bilmem, kirlendi, balğa battı ya da, bilmem, suvğa battım, çamurğa battım, ne birden Çapa onı temizlemege. Neden? Çünki yanında belli bir örnek bardır. İşte bu kibi şeyler balanıñ hafızasında temizlik añlamını pek güzel bir şekilde oturta. Şimdi bunı, bu taqlidiy bir şekilde olsa, onıñ yanında ne bar? Añlamlı, yani endi hafızası çalışmasınen tek taqlidiy bir şekilde degil, aynı zamanda añlap areket etme kibi İmkânı da peyda ola, imkânatı. Ne yapa bala? Biz balağa mında ne yapamız endi? Añlatamız. Temizlik ne içün yapılması kerek? Bu belli bir adettir ya da işte bilmem ne içün, ya da bizim bütün doğru doğru yapılğan bir ihtiyacımızdır. Doğrumı? Biz ne yapamız? Peyğamberimizniñ Sözlerinden başlaymız, salâllahu aleyhi ve sellemniñ ne kibi, işte, belli bir hadisinde böyle bir sözler keçe, Allah, dey, temizlikni seve, Allah temizdir, onıñ içün temiz olmaq kerek, Allah cömerttir, onıñ içün cömert olmamız kerek, doğrumı, ve ilâhre, ilâhre. Şimdi Allah kerimdir, kerim olmaq kerek kibi sözler keçmekte ve temizlikke pek diqqat ete. Şimdi biz Balağa Allahnı tanıtmasınen birden bu kibi şeylerni de tanıtamız, deymiz ki, Allah temizdir. Onı añmaq istesek, Onı bilmek, tanımaq istesek, bizim temiz olmamız kerek. Tek beden temizligimi? Yoq, onıñ yanında maneviy temizlik olmaq kerek. Ne kibi? İşte, niyetimiz temiz olacaq, eñ müimi, salih olacaq. Bunıñ yanında, işte, tüşüncelerimiz aynı zamanda kirletmeycekmiz biz tüşüncelerimizni, aynı temiz tüşünecekmiz. Böyleliknen Allah bizi sevecek ve hoş qoqulı olmaq, doğrumı? İşte, ep Allah bizi daa da çoq sevsin. Desin ki, mına biz ne güzel bir seyahatqa çıqamız, Allahqa dua etkenimizde güzel bir qoqularnı sürip, güzel bir elbiselerni kiyip. Bala aslında yañı bir şeyni sever, çünki bala tanıy ya dünyanı, o, onıñ böyle bir acelesi bar, dünyanı tanımaq, özüni tanımaq, Allahnı tanımaq. İşte, bunıñ yolunda yapılğan er bir areket belli bir edep ile yapılsa, demek, bala ne yapa? Añlay, dey ki, temizlik ne güzel bir şeydir. Qoqu sürmek, yañı bir elbise giymek, işte, cuma künleri belli bir areketler yapmaq, e, meselâ, bu hoş qoqu sürmek, onıñ yanında, işte, yuvunmaq ve ilâhre, ilâhre. İşte, bunıñ kibi şeyler balanıñ hafızasında añlamlı bir şekilde ne yapa, bu añlamnı oturta ve bala güzel bir şekilde endi taqlidiy şekilde degil de, añlap endi areket ete. Onıñ yanında daa bir hadisni hatırlamaq mümkün. Ne dey Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem? İnsannıñ aqqı, yani insannıñ üstünde belli bir aqlar bardır ve o aqtan biri aftada bir kere özüniñ vucudını ve başını yuvmaqtır. Yani diger bir sözlerimiz ile ne demektir bu? Özümizni güzel bir şekilge ketirmek. Em musulman olaraq, Em güzel bir adettir bu, yani insannıñ üstünde olğan bir haqtır bu, yerine ketirmek kerekmiz. İşte aftada bir kere, bu eñ azından, elbette, belli bir şartlar bardır, amma eñ azından insannıñ üstünde olğan bir aq budır. Şimdi bala, biz bu, endi baqıñız, bunı añlatır ekenmiz, biz ne yapamız, işte Allahnı eñ güzel bir şekilde añlattıq balağa, Peyğamberimizni, salâllahu aleyhi ve sellemni, eñ güzel bir şekilde añlattıq. Bunıñ yanında dedik ki, işte Peyğamberimiz er vaqıt temizdi, atta o qadar temizdi ki, onıñ teri bile gül qoqurdı, dey. Doğrumı? Bala gül qoqusını, şimdi gülniñ qoqusını çekkende ne güzel, a, qoquy dep, öyle güzel bir duyğularnen biz onı köremiz, e, belli bir duyğular beslegenini. Şimdi Peyğamberimizni tasavur etkende de aynı. Demek ki, biz balada bunı da oturttıq, yani Peyğamberimizniñ, salâlâhu aleyhi ve sellemniñ, kim olğanını, nasıl biri olğanını añlattıq ve onıñ yanında onıñ sözlerini ketirdik. Ne güzel bir şekilde. Bala da ne yapa? Dey ki, a, men de öyle olmaq isteyim, men de temiz olmaq isteyim. İşte, bunıñ kibi şeylerni bala ne yapa? Eñ güzel bir şekilde em taqlidiy, onıñ yanında soñ añlamlı, hafızasında oturğan bir şekilde bunı añlay ve inşalla, devamlı bir şekilde temizliknen ayrılmağa istemey. Kerçekten de. Allah razı olsun, Zenife ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikanı ep beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programması çerçivesinde olıp keçken bizim yañı rubrikamıznı seyir etesiñiz. Ve inşallah bu rubrika çerçivesinde biz siznen ana Vatanımıznıñ farqlı köşeçiklerinde olıp keçken diniy derslerimizni kösterecekmiz, ziyaret etecekmiz. Ve bugün biz siznen qadimiy Bağçasaray şeerinde bulunamız. Bilgenimiz kibi, Bağçasaray şeerinde Orta camisinde balaçıqlar içün Selsebil adlı lagerimiz ötkerile ve inşallah bugün biz bu lagerimizni siznen beraber ziyaret etecekmiz. Ve bugün biz, sayğılı teleseyircilerimiz, Bağçasaray şeerinde yerleşken Orta camisinde bulunamız ve bu camimizde Selsebil adlı balaçıqlar içün lager ötkerile. Acaba bu lager İçinde balaçıqlar nelerni ögreneler, biz pek meraqlandıq ve sizni bu camimizge davet ettik. Keliñiz, biz ep beraber bu lagerimiz ile tanış olayıq. Şimdi biz siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, Selsebil adlı lagerniñ qızçıqlar içün Quran dersimizde bulunamız. Olar oyun bir şekilde ve qolay bir şekilde kitabımıznı oqumağa ögreneler. Keliñiz, biz de bu Dersimizni ziyaret eteyik ve baqayıq, acaba nasıl olarnıñ dersi keçe. Derslerden ğayrı balaçıqlar farqlı-farqlı oyunlar oynaylar, şeñ ve güzel bir şekilde vaqıtnı keçireler. Bilgenimiz kibi, balaçıqlar er zaman lezetli ve güzel şeçiklerni atıştırmağa seveler. Ve, elbette ki, Selsebil lager çerçevesinde balaçıqlarda buña güzel fırsatları bar. Alime ocam, bugün biz siziñ Selsebil adlı lageriñizni ziyaret ettik. Pek güzel lageriñiz bardır, maşallah, pek güzel bir müitte çalışasıñız. Acaba, balaçıqlarnen çalışmaq nasıl bir duyğudır? Ne qadar balaçıqlar ziyaret ete lageriñizni? Asılında, Selsebil lageri aqqında bizge tarif etiñiz, lütfen. Birinci sene çalışmayıq böyle şekilde. Üçünci sene Selsebil lageri böyle ötkerile ve bu sene, er sene farqlı balaçıqlar kele. Elbette ki, balalarnen çalışmaq, bu, böyle pek güzel bir duyğudır, çünki balalar er zaman böyle samimiy. Er yıl lager keçirmege tırışamız, Bağçasaray, Bağçasarayda, Orta Cami azbarında. İşte, böyle güzel azbarımız bar, elhamdülilâ. Er yıl bir ayğa yaqın böyle bir lager keçiremiz. Aftada üç kün, dört kün ve bu şekilde balaçıqlarnıñ vaqıtlarını alıp, çünki evde otursalar, ya multfilm baqalar, ya başqa-başqa oyunlar oynaylar. Onıñ içün olarnı celp etemiz. Bugün biz, sayğılı teleseyircilerimiz, Orta camisinde yerleşken Selsebil adlı lagerimizni ziyaret ettik. Şimdi ise sağlıqlaşmaq vaqtı keldi. Sağlıqnen qalıñız, balaçıqlar! Sağlıqnen qalıñız! Zenife ocam, biz ise temizlik aqqında laf etmege devam etemiz. Ve bir balaçıqnıñ beden temizligini tertipke nasıl bir şekilde kirsetmek mümkün, acaba? Ebet, yani biz evelden aytıp keçtik ya, işte beden temizligi bar, maneviy bir temizlik bar diye. Şimdi Bala evelden aytılğan şeylerni eñ güzel bir şekilde añladı, işte temizlik ne güzel bir şeydir, oña er vaqıt men ıntılayım, dep. Lâkin bala balalığını yapar, işte yorulur, yolda gezer, oynar, tozar ve evge kelgende, işte belli bir, em işte tozlu olur, bilmem, ve yorulğanından istemez bunı yapmağa. Amma biz oyun bir şeklinde, işte, Bala kene de ne qadar yorğun olsa, oyunğa coşar. Biz onı güzel bir şekilde bu vanna odamızğa, yani abdesthanemizge yol alamız balamıznen. Ne yapamız? Belli bir trenni yapa bilemiz. İşte, tren, işte, temizlik treni yollanıla deymiz, meselâ. Ve belli bir-birimizniñ belini tutıp, bu güzel bir şekilde abdesthanemizge yol alamız. Bala pek güzel seve-seve bu trenge qoşulur. Oyunğa qoşulur ve em balanıñ hatırasında böyle bir güzel bir anılar qalacaq, em beden temizligine de biz birinci adım atmış olamız. Ne yapamız? Bu endi abdesthanemizge keldik, onıñ yanında ne bar? Meselâ, aqşam olsa, biz tişçiklerimizni temizlemek kerekmiz. Birden Peyğamberimizniñ sözlerini, salâlâhu aleyhi ve sellemni, hatırlaymız. Bir hadisinde böyle buyurğan edi, İşte, misvaqnen tişçiklerimizni temizle, bu tek temizlik degildir, bu Allahnıñ rizasını qazanmaq içün bir yoldur, kibi añlatıla bu hadiste. Demek ki, biz deymiz ki, endi bala Allah aqqında belli bir, işte, Cenab-ı Haq aqqında, ulu bir qudret aqqında ne yapa? Bilgisi ola. Peyğamberimizniñ aqqında da bilgisi ola ve seve-seve Bunı daa yaqın, Allahqa daa yaqın olmaq içün, Peyğamberimizge daa yaqın olmaq içün belli bir areketlerni yapmağa coşa. Biz de ise bu coşqanını, balanıñ coşqanını eñ güzel bir şekilde destekleymiz, yardımcı olamız. İşte, er vaqıt keyfli olmaz da, keyfsiz olur, amma eñ güzel bir şekilde destekleyip, bunı hatırlatıp, areketke keçirmektir. Böyleliknen bala em bu beden temizligine özü ıntılır, yaşı kelmesinen, em daa yahşı añlamasınen o daa yahşı olacaq, daa yahşı añlaycaq, daa yahşı areket etecek ve em de aynı zamanda biz özümiz qolaylaştıramız, bizim belli bir bilgilerimiz bar, biz bu Allah tarafından berilgen emanetke saip çıqamız, biz onı ayatta qalma, ayatta doğru yaşama kibi şeylerge ögretemiz ve olardan biri temizliktir. Bu, onıñ yanında olğan, bir qısmı olğan beden temizligine biz. Bir yol açamız yani. Zenife ocam, endi beden temizligi aqqında biz pek yahşı bir şekilde añladıq, çoq sağ oluñız. Şimdi ise çevre temizligi aqqında keliñiz laf eteyik. Acaba, balaçıqnı nasıl bir şekilde çevresini toplamaq, temizlemek, çağırmaq kerekmiz ve nasıl bir şekilde o bu şeylerni yapmaq kerek? Bu er şey aslında balanıñ bu şahsiy alanınen, soñradan kelgen bu temizlik añlamınen bağlı ola, bu sualiñiz. Şimdi biz balanı ne yapamız, bu añlamlarnen tanış etkenden soñ, deymiz ki, kene aynı bu hadisni hatırlaymız, işte, Allah güzeldir, güzellikni sever. De, bu, yani bu evelden aytılğan hadisimizniñ bir qısmı ola, Allah keremdir, kerem olmaq kerek ve Allah temizdir, temiz olmaq kerek. Yani biz bunı ne içün qayta-qayta aytaymız, aytamız? Çünki bala unutqanlıq bir şeyde ola bile ve unuta bile. Yani büyük insan unuta. Balanıñ da unutqan olması bu normal. Yani biz de onı hatırlatamız. Bala çünki belli bir hayallar ayatın, hayallar dünyasını qura özüne. Onıñ içün bu hayallar dünyasında temizlikniñ yeri olsun, ibadetniñ yeri olsun, mekânnı toplama kibi hayalı olsun diye biz bunı qayta-qayta aytmaq kerekmiz. Ve bala bunı añlamasınen, biz de oña hatırlamasınen, hatırlatmasınen bala ne yapa, bunı özüne qulağına küpe ete ve mesüliyet bir medalni özüne asa. Dey ki, işte bu menim yerim, bu menim yaşağan yerim. Men bilem ki, menim anam, e, meselâ, bu bala, o, tüşüncelerinde dey, anam yerni temizley, yaşağan yerimizni temizley ve, işte, meselâ, aşağandan soñ soframıznı toplay, işte, turğanımızdan soñ yatağımıznı toplay. Ne içün yapa, aceba? Aynı bu Allahnı sevmek, Allahnıñ emri olğan, işte, bu temizlikke irişmek içün Kibi areketlerni yapa, yani aynı zamanda babam da anama yardımcı ola, e, Peyğamberimizniñ sünnetine köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem evini süpürgen, o qadar işi olğan, pek çoq işi olğan, amma onıñ yanında evini süpürgen, aynı zamanda eşlerine ne yapqan, destek olğan. Ve bu kibi güzel bir örnekke, güzel bir örnekke riayet etip, diqqat etip, adımlar atıp, ana-babam ne güzel bir şekilde evimizni toplay. İşte, qartana, qartbabam aynı bu örnekke dair ve dey ki, işte, men de aynı böyle olmaq kerekim. Mında biz kene taqlitni köremiz. Bala körgenini yuvasında, quşçıq yuvasında körgenini yapa. Doğrumı? Yani aynı böyle bala evde körgenini yapa. Temizlik olsa, temizlikke riayet ete. İşte, soñra biz dedik, yanında mesüliyet bar dedik. O mesüliyetke riayet ete. Şahsiy alanı barmı? Ebette bar. Saibi o. Demek ki, oranıñ mesüliyeti utanmaq, birinciden Allahtan utanacaq olsa, o utanacaq, çünki saibi odur. Musafirleri kelgende utanacaq odur, özüniñ ögünde utanacaq odur. İşte, bu kibi. Biz balanıñ içinde bu duyğunı aşlasaq, demek ki, işimiz tamamdır. Bala ebediyen bunı añlağandır. O bala büyük olacaq, o balanıñ öz nesili olacaq ve bunı aşlaması içün añlam temeller temeli, yani taşlarnıñ üstünde yazılğan bir yazı kibi hafızasında qalması kerek. Bunı da biz böyle bir areketler ile Sözlerimiz ile, şefqatli sözlerimiz ile, örnek sözlerimiz ile, doğrumı, hadisler, ayetler, güzel bir zat, şahsiyetler ile, Peyğamberimizniñ şahsiyeti, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, ve ilâhre, Allahnıñ, Yüce Rabbimizniñ böyle bir nimetni tanımaq ile biz balağa bunı añlatamız. Böyleliknen bala bunı farqına bara, añlay ve güzel bir şekilde amelge keçire. Zenife ocam, biz ise subetimizni devam etemiz ve menim nevbetteki sualim şöyledir, acaba balağa temizlikni yap ibaresini nasıl böyle güzel bir şekilde añlatmaq kerek ki, o, bala, bunı añlasın ve seve-seve temizlikni yapsın? Şimdi biz temizlik añlamını añlatqandan soñ, Biz, büyükler, belli bir şeylerni böyle aytamız, gizli bir şekilde, böyle toplam bir şekilde aytamız. Meselâ, temizlikni yap. Aceba, temizlikni yap degende biz neni tüşünemiz, aceba? Bala neni añlay? Biz neni qast etemiz, bala neni tüşüne, meselâ, e? Temizlik yap degende bu odañı mı topla? Yatağıñımı düzelt, masada qalğan kitaplarnımı raflarına qoy, ya da işte oyunçaqlar dağınıq bir şekilde bütün oda içinde, biz onı sepetke qoymasını isteyikmi? İşte bunı biz umumiyleştiremiz ve aytamız, odañı topla, ya da işte temizlik yap deymiz, meselâ. Soñ bala ne yapa? E, onıñ qafasında, onıñ añlağanına köre, o temizlik yaptı. İşte baqtı, bir oyunçağını bir yerge attı ya da qoydı. Onıñ içün bu temizliktir, meselâ. Yatağınıñ tek düzeltmesi ya da belli bir qısmını düzeltmesi, onıñ içün temizlik sayıla bile. Lâkin biz güzel bir şekilde, nazik bir, güzel, hoş bir sesimiz ile ne, ne söyleyik, meselâ, Balam, bar bu yatağıñı düzelt. Ya da işte, oyunçaqlarıñ bütün oda içinde, bar onı oyuncaq sepetine diz, qoy. İşte, sen dersleriñmi yaptıñ ya da, işte, bilmem, kitapmı oqudıñ, onı bar, raflarğa qoy, onıñ belli bir yeri bar, er şeyniñ yeri bar. Aynı zamanda biz bunı añlatmamıznen baladan ne istegenimizni biz oña açıqtan-açıq aytamız. Yani bizim maqsadımız, temizlik yap degenimizde ne istegenimizni belli etmek kerekmiz. Ya da işte daa büyük bala olsa, büyükçe olsa, odañı süpür desek, meselâ, o endi añlar, odamıznı süpürmek kerek. Onı tek süpürmek degil, onıñ yanında daa silmek kerek, tozunı almaq kerek, meselâ. Doğrumı? İşte bala konkret bir şekilde ne yapmaq keregini añlay ve kelecekte o mesüliyetini endi işte güzel genç bir yaşına kelmesinen ne ki, endi biz ayta bilemiz, meselâ, bar endi odañı topla dey ya da işte temizlik yap. Bala endi ne yapılacağını özüne adım-adım endi toplağan, not yapqan, kene de nenen? Ayat tecrübesinen. Beş-altı yaşında onı yapıp başladı. Tek-tek söylegenimizden soñ, endi on üç-on dört yaşına kelmesinen, odasını toplamaq degende, bularnıñ episini yapmaq keregini añladı. Demek ki, biz ne yapamız? Hoş, güzel bir sesnen söyleymiz ve ne yapılmasını tek-tek sıralaymız. Bunı yapılmasınen biz em özümizniñ, özümizniñ ne yapılması keregini añlatmış olduq, Aynı zamanda bala da net bir şekilde, güzel bir şekilde onı añladı ve yerine ketirdi. Er kes bahtlı oldı ve iç bir problem yaşanmadı. Ana-baba da sinirlenmedi, nervalanmadı, sen ne añlamaysıñmı, tatar tilini bilmem neler kibi şeylerni demedi. Çünki bala güzel bir şekilde belkim de qırımtatar tilinde laf etedir o, lâkin bala añlamadı ne yapmaq keregini. Onıñ içün yapmadı. Bunı da biz aqlımızdan çıqarmayıq, güzel bir şekilde yerine ketireyik, balalarımıznen açıq olayıq, samimiy olayıq, doğru olayıq ki, balalarımız da bizge qarşılıq, aynı böyle qarşılıq bersin. Çoq sağ olun, Zenife ocam, kerçekten de pek müim, pek faziletli tevsiyelernen biz ile paylaşasıñız. Allah razı olsun sizden. Endi menim soñuncu sualim şöyledir, balağa añlattıq temizlikniñ ne olıp olmadığını ve şimdi bala bu temizlikni devamlı yapsın dep nelerge biz diqqat etmek kerekmiz ve nelerni yapmaq kerekmiz acaba? Şimdi bala devamlı bir şekilde temizlikke riayet etsin degenimizde, ilk evelâ kene de başımızğa, başına, subetimizniñ başına qaytamız ve deymiz ki, Temizlik añlamı balanıñ hafızasında ne kibi qaldı? Ebet. Biz bunı onıñ areketlerinde güzel bir şekilde körecekmiz. Bunı ne içün yapması, ne içün yapqanını de körecekmiz. Ve deymiz ki, biz bunı ilk evelâ balada böyle bir Allah'ın rizasını qazanmaq içün yap. Büyük bala olğanda, endi genç bir bala olğanda biz onı añladıq. E, bala endi añlay. Lâkin kiçkene bala olsa, o, Allahqa sevgi beslenmiş olsa, aşılanmış olsa, o vaqıt bala seve-seve yapacaq, seve-seve, devamlı. İşte, biz belli bir insanı sevgenimizde, oña mıtlaq, işte, bizde pek güzel bir anevimiz bar, ne deymiz, közüne kirmek, meselâ, e? Sevgen insannıñ közüne kirmek. Şimdi aynı Allahnıñ sevgisini qazanmaq içün biz ne yapamız? Devamlı bir şekilde, israrlı bir şekilde devam ettiremiz. Temizlik olsun, dua olsun, ibadet olsun, olar episi bir. Çünki belli bir bütün, qaviy bir imannı temsil etken bir şeylerdir bular. Onıñ içün balağa bunı añlatamız. Deymiz ki, temizliksiz İmanıñ yarı qalır. Allahnıñ sevgisinden, belkim de imkânında olğan, seniñ imkânıñda olğan sevgisinden daa çoq marum qalırsıñ. Ne içün? Çünki seniñ ğayretiñ bar, seniñ küçüñ bar, Allah saña bergen küçüñ bar. Lâkin sen onı bütünley sarf etmegensiñ. İşte bunı, böyle bir añlamnı balanıñ hafızasında qaldıraraq, bala devamlı, sürekli bir şekilde ne yapacaq? Bu temizlikke riayet etecektir. Ve onıñ yanında ilk evelâ insannıñ komfortı de bar. Yani biz dedik, Allah sevgisi, o pek güzel bir şeydir, aynı zamanda komfortnı tertip etken bir şeydir, aynı zamanda. Ve biz ne deymiz? Bala komfortlı bir şekilde, sen burada yahşı bir şekilde yaşamaq isteseñ, özüñe komfort quracaqsıñ. İşte, o da ne olacaq? Güzel bir şekilde er şey tizli duracaq. Seniñ dualarıñ daa güzel bir şekilde qabul olunması içün, sen daa işte kârlı qalmañ içün buraları güzel bir şekilde toplaycaqsıñ. Em men ile, ana-babası ile güzel bir bağnı quracaq, em Allah ile bağı daa güzel olmasını temin etecek kibi şeylerni biz añlatamız ve bala seve-seve, inşallah, yapar ve Allah bunı qabul eter. Amin, inşallah. Çoq sağ olun, Zenife ocam, programmamıznı yaraştırdıñız, sağ oluñız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız soñuna yetti. Biz ile oluñız, kelecek afta körüşmek üzre. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.